Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agpakada akon lakay, masapa ak ngaglako ita. Ijay sentro ka di manan ti paglakwam, bakit? Wen, at least ijay, nalaka ama ibus ti lakok, taado ti gumatang. Agan-anad ka, bakit? Pasensyakan. Sipod na aksidente ak. Kat saan ka mo't na matulungan nga glako. Anya ngay nga rod ti maaramidan ta, kat saan kamot ang makapagna. Siyak lang ti mangisagana iti kanan lagi ti baboy. Tapno ilutom laangan into nagawid ka. Sigurado ka? Wen, bakit? Isaganam laang ti galipat. Sige, irwar ko nga rodan. Ayun gayam, numala daw ak nga agawid, mangal daw kan tulatan. At dahin saganak amakan iti lamisaan. Agyaman ak iti anos mo, bakit? Oray kastoy ti kasasaad ko. At dinak pinanawan. Nakasapsapa ka manan, presay nako. Wen ata isopay ti mailakok nana. Di agmay sa manan nila kay mo anabati di tabalayaw. Kapilitan anana. Madama agal-galipon na ti ilutok to akanin ti baboy mi. Nagasat launay nila kay mo keng ka tanagagat ka. Sipod na aksidente kat si kalaangan ti magmanggad. Ay nawaw, kasapulan anana. Awan mo ti sabali anam namaan mi no di ti bagi mi laeng. Kasta aggagay tapno saan nga agbisen ti pamilya. Nana, pakikita yun tuman nila kay ko. Ang mga numaladawak nga agawid kat maliwayan na timangan. O sige. Ayun gayam, ang mga nuaddaam mo yung agkasapulan iti baboy, nana. Ilakom ti baboy yaw. Kumaan no adda bayer, nana. Ni Miguel ijay laod. Agsapsapul da iti baboy. Kasaritak taw, naawan pa'y nabirukan da. Okay, nana. Ibagayo latan akong takandak no awan pa'y nabirukan da. Si kalaang ti tao dito'y balayaw, Manong Martin. Wen, ading ko. Ti asawam ngay. Naglako man ni Jesentro. Ay nawaw, kasta ti kasasaad mo. Ngampan panawan na ka nga agmay-may sa dito'y balayaw. Agawid mo't lang dayjay kalpasan ti panaglako na. Ay, saan ang mabalin ti kasta, Manong? San mo da masapul nga dakadwak dito'y balay, ading? Amok pa'y mo't aramidag. Sa anak lang nga makapagna. Ngam kasano no adadakas ang mapasamakin ka. Ammo na lang arudan a kasta ti kasasaad mo. Kasta pa'y laang ti aramidan na. Anya a klase ti asawa day di apresi. Angat ko nam, manang Birma. Adumot gayam ti baboy da Manong Martin, Walter, ading ko. Anya? Kunak tupay kat. Ada kwarta dagijay nga agasawa. Saan lang ababoy tinakitak ijay. Adda pa'y motor da sika. Dua tinakitak. At dapay nalaw adagada ko ng amanang. Anya nga tano yawid ta ni Manong Martin dito'y balay. Apay kumamay. Tadatan ti mga iwan kenkwana. Saan matla ang ama asikaso day jay apresi ti kabsat ta. Ngamin, busy nga agbirbirok iti kwarta. Anya? Angam sakbay nga alaan ta ni Manong. Ibagata abingayan dati kwartada. Panag ko ng manang. Ato ang tatikwan tatagi dyan. Sigurado day ta. Ado ti sanikwada kat. Kat no adda pa'y tricycle nga ipagpa-boundary da. Didakil do tibingay ni Manong Martin. Sigurado day ta, ading ko. Iso nga yawid ta ni Manong. Tapno mairanod ta iti kwartada. Conjugal property mo't dagi jay. Adda karbangan ni Manong.
Kumusta ti panaglakaw, presay? Kasi ti apo, naibos matilakok na na Carmen. Ay wan gayam, ada isuyukin birma nga ipagmaw, saan ka day? Ay, saan ko akaalaan da nga ipag ko nana? Rupat kwarta ngamin. Apay ana sa ludsud yun, nana. Amom ka day, anapan dita balayo itay awan ka. Ay nawaw, awan mo't nadakdakamat na kanyak nga umay. Pasekrito siguro Ay, anyaman nga tanti inaramid na di tabalay. Day tatijak amaw. Basta nakitak laeng ang nagturong di taayan nyo itay. Sigurado ani birma day jay. Una yan, at namanin siguro ti plano day dyan nga aramidan. Kasaritam nila kay Mau. Isula ang ti makaamaw no anya ti inaramid ti kabsat na di tabalayaw. Naimbaglaangan, tanaranaan ka dito'y balayaw, ipag. Anyat masapol mo, Berma. Alaan may ni Manong Martin. Yawid may, di balay. Ay nawaw, iti anya aga po. Imayak dito'y balayaw idinaminsan nga aldaw, kat nadanunak ni Manong nga agmay-maysa. Di mo matgayang maasikaso ti kabsat may. Naira na laang nga awanak dito'y balay, idi may ka, tanaglako ak itinatang ijay sentro. Day tangarod kat. Busy ka iti trabahom. Di mon maasikaso ni Manong. Isu anasay sayaat no itad mulatan ti bingay na kadagiti sanikwayaw taag naadlatan iji balay. Itad mo ti bingay na kadagiti conjugal property yaw. Day tati saan amabalin, Berma? Conjugal property mo't ngay bagbagam. Ay nawaw, kaasimat ni Manong no di mo maasikaso. Saan ko abinaybay antikapsat yun niya? Nasayaat ti kasasaad na dito'y balay. Masurunak? Saan akayat ni Prese nga agnaad ni Manong Martin dito'y balay? Ay nawaw, apay ka naw. Kidi namat nga rod masikasaw. Jakman amoy ti dayjay nga ipagta. Sos, kasano nga rodan day tamanang? Amukon. Iranata ti mapan iji balay da no awan ni Prese. Kasano ngay amaala tayo tibingay ni Manong kadagiti sa nikwadang? No saan nga itad ni Prese ti bingay ni Manong? Idarumta. Saan mo't amabalin abukudan na tinagrigatan da adwa idinapigsapay ni Manong? Ay kit panunutom nga rod anay imbag-ang. Manya taramidan tamanang. Wen, iyawid ta ni Manong Martin dito'y balay. Ilaban tamot asawa laang dadya apresi. Data ti pamilya ni Manong. Sa dino ti pangipanan nyo kanyak, Berma? Sa dino kumapay ngay, iyawid da ka iji balay. Ay nawa, apay nga iyawid dak. Kud dito'y mutibalay ko. Nakakaasi ka mo't ditoy. Saan mat? Ay na, di kan agpatangkan Manong. Ammo may anapat patag ti kwarta iti dayja apresi. Di na kan tupay maasikaso. Hanya. Ammo na akasta ti kasasaad mo. Saan ka ang makapagna? Ngam tilakit din papapanan na. Iba't bati na ka ngagmay-may sa dito'y balayo, Manong. Basa apol nga agtrabaho ni Prese. Tapno adalamutan mi. Ay na, no imbagak nga agawid tayaw. Ay na, di mon kontraan ti plano me. Tano adadakas ama pasamakin ka, ang mga no panunutan pa'y ti sabali at tao abinaybay anda ka. Walter! Umay kan tabagkatom ni Manong Martin! Talagang awanan ba inday dyan nga ipag ko, nana? Anya tinagsaritaan nyo, aya. Idi na minsan ang nagsarita kami, kaya't da nga iyawid ni Martin ijay balayda. Dadyak kanumot maasikaso. Kati kaya't da, pagbingayan mi nga agasawa dagiti sa ni Kwame. Amangan mat, nutila ang kwartayo kan Martin ti kaya da. Day tamo lang ti atapot, nana. Conjugal property kung kunanakit din kanya. No talaga ati pagsayaatan ti kapsat dati pampanunutin da. Di aywanan da, nga uray awan ti kwartana. Kumaa, ngam sabali mo ti kayat da, nana. Agraraman mo dagitang agkapsat. Pag intirisan dati saan damot asa ni kwa. Kaya't ko ang makasarita ti asawa. Saan akayat ni Manong Martin ti makisaritakin ka?
Saan anasaya at abasta inalayulatan ti asawa? Ay nawaw, nalipatam samat nga asawa kalaan. Da kami, tikabsat na. Martin! Martin! Di mon ipilit ti kayat mo. Idispos mo kit di dagiti sa nikwayaw, taitad mo ti bingay ni Manong May. Ha, talaga arupat kwarta kayo anya. Ay nawaw, tada kami pailang ti pangibagami ti kasta. Di mo lang arudan maaramid ti responsibilidad mo kas asawa, kasta pailang ti ibagam. Man manaw. Kahit kung dagawi di balay. Dito yung ti balay mo, manaw. Ang mga nusap sa pulan na kung asawak. Isumot lang, adi na ka maasikaso day ja appraising. Kanayon na kamot gayam apanawan iji balayaw. Wana, tabisi iti trabaho na. Dito yung ti pagnaedam, tada kami ti makamukin kan manaw. Layta ti saan ang mabalin? Di ka man nagpatangkan manaw. Ay nawaw, anyat mapaspasamak ditoy? Kahit kung dagawit Berma, itulod na ko ni Jabalay mi. Dayta ti saan amabalin, Manong. Urayan tayo laangan ti bingay mo kadagiti sa nikwayong agasawa. Anya? Nakasaritam ka di ti asawam, presay. Ay, saan nga rod na na? Ay nawaw, sa bali ti ugali dagita akakabsat na. Tibingay na tisang kaibaga dagiti kakabsat na nana. Agpatulong aksan kan ni Kapitan. Amukaw no anya ti aramidem. Anya ngay nana, Di mo it-itit ti kwarta daw dawatan da. guraan dakdagi jay anana. No talaga nga isakit da ti kabsat da, ay wanan da nga uray awan kwarta na. Sipod na aksidente ni Martin, kat sikamat tinang ituloy iti negosyo yo. Wala na. Siya kung tinagtrabaho, sipod na aksidente ti asawa. No kasta nga raw, bay ampay laang ti asawam, iti puder da nga agkabsat. Ay, sige ang arod nana. Ado ti sakripisyom, iso nga imadumat ti sanikwayaw. Ilaban mo dagiti nagbanugam. Di ka agpaabak iti ipag ken bayaw mo arupat kwarta. Di kayat mi ama pasamak kat alaam ti bingay mo kadagiti sa nikwayaw ka ni presay, Manong. Saan na mabalin, Berma? Apay asaan? Kat legal mo ti kasaryo? Adda karbangam kadagiti sa nikwayaw adwa. Nakababain mo't ka ni Presi. Ay nawaw, anya ko matipagbainam kat nagbanugan nyo matday jay adwa? Kaduan ka dagiti sa ni Kwame kat ni Presi ti gimatang. Saan kumot ngamin ataw dawaten ti tulong yu kay? Ay namanong, talaga adi ka agpampanunot. Kunsun kami langking ka. Nasayaat mo ti kasasaad ko iti den na ti asawa ka. Apay ang masapul nga aramiden yu ti kastoy. Anya ngay, naila ko mon dagiti sa nikwayo. Mabalinan ang maala ti bingay ni Manong. Uray piso, awan maalayo kanya. Ay nawaw, ammom ti kunada a conjugal property. Ni Martin, ti kayat ko ang makasarita. Ay, di ka makaaw-awat mat. Ijay balay ti pagnaedan na, iti kasta kat maasikaso may. O sige, nukasta ti kayat yo. Saan ko akontraan? Kat, itad mo lang nga rudan ati bingay na. Nupod no ti panangisakit yo iti kabsat yo. Aywanan nyo nga rod nga uray awan kwartana. Anya? Saan asyak ti gulgulwan nyo? No diyo kayat nga idarum kayo. Makabungan ng dinapanabas. Nga mawan latamot ti itad ni Presi abingay ni Manong Martin. Ay, wan nga rod. Saan mat ngamin nga agpaabak ti loko? Anya nga ro teramidan ta ita. Diyak mo. Ti amok kat dakkal ti ornong dang agasawa. Apay nga ro di na itad ti parakin ni Manaw. Ay, wan nga rod Saan mat ngamin ang mabalin nga agpatulong ta ije barangay? Tano agsao ni Manong, sigurado ang mabaliktad ta. Noon maglagam ti maganap ta. Isubli talatan ni Manaw. Ay, wanan Saan mat ang mabalin nga agbanbanog talaang? Agsagana kan, ta isublida kan iti asawa, Manong. Itulod na ko ni Jabalay mi. Wan tawan mo't ti ipakanmikin ka. Di mo mat ngamin alaan ti bingay mo kadagiti sa nikwayo, kat conjugal property mo't dayjay. Agyaman aklaw na yung ating ko.
Makaawid ak matlangan. Awan mo't sir-serbita asawa mga ipanpanakkel mo. Nasayat at tao ni Presi, Berma. Kasya iti nasayaat. Di nanto pa'y maitag tibingay mo kadagiti sa nikwayo. Apay ngamin nga pag-interesan nyo ti sa nikwami aya. Bayan nyo ada kami tag-desisyon para itibiyag mi. Takabailan mi pa'y mat. Kunak man no concern kayo iti kabsat nyo. Isubli yung lagayam dito'y balay. Ay di nakman pagsasawa na kasta. Awanan kakit di iti bain ah. Ay nawaw, siyak pa iti awanan bain ita? Katno da kayo ti kontrabida iti biyag mi nga agasawa. Ahaw, amok ah. Kayat mo abukudan ti kwartayo. Di yun lang amin naala ti kayat nyo, iso akasta ka. Guston, di kan sumanao. Kunamlan asino kamat nga agsasao dita. Nakalaslas-tog kalaunay mag. Epektive anya. Epektive launay, Nana Carmen. Madlaw mo nga main ati kwartayo ti kalkali kaguman dagiti kabsat nila kay mo. Agraraman dagi jay nga agkabsat. Pag-interesan da, tinagrigatan mi nga agasawa. Ang tinapatag itakit na nga baka. Anya ti imbaga ni Martin kang kangay. Tibingay na kano ti sangka ibaga dagiti kakabsat na nana. Naimbag man ta di da nagdaraw. Amuda ngamin, ano agsa ni manong da, kat mabaliktad da, nana. Ay talaga ang mapadaksan da no ipilit da ti kaya da. Barang makaamiris matandagi jay, nana. Naturad nga agsa ni Berma. Ngam amok ang mababain day jay kanya. Pagyamanan iti Diyos, ta saan ang nagbaligi ti panggap da amang perdi iti relasyon yung agasawa. Tapno matagi kwada dagiti sa ni kwayaw. Ay, nawaw! Tanangem ti garaw kan panagsasaum iti asawa ti kabsat mo. Di mo apalan ti sanikwada. Ngamin, kukwada dayjay. Nagrigatan da. Katno kayat mo ti agkakwarta, agtrabaho ka. Saan aday tamang namnam ay laeng ti araramidem. Iti kasta, awan to ti pakaybabainam iti udi na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.